Vítima dezastres naturais, família 16 iha Sentru Akollimentu Dom Bosco, prontu fila ba munisípiu, wainhira hetan apoiu materiál konstrusaun. Ba RTTL Sentru Dom Bosco Comoro, sesta-feira ne'e, reprezentante xefe família 16 informa, sira hela iha kampu refujiadu tanba hela fatin hetan estragus totál husi dezastre naturais fulan kotuk. Antes ne'e, xefe família 80 maka evakua ba Sentru Akollimentu Dom Bosco Comoro, maibé atualmente hela de'it 16. Xefe família hirak ne'e hein hela materiál konstrusaun husi governu hodi fila ba munisípiu. Tanba ami haree ami-nia fatin agora ami hela daudaun ne'e. Ida-ne'e la uza para ami atu fila fali ba hela ami-nia fatin ne'e. Tanba udan-udan agora kan falta fulan rua. Falta fulan Marsu, fulan Abríl nia laran. Ida-ne'e udan ne'e sei boot maka'as nafatin. Ne'ebé ami-nia uma ne'e hanesan konta mai rabat sei monta ninin. Kona-ba randa fondasi uma boot ne'e ba atu ne'e. Ne'e mak ami hanesan tan hela ne'e. Ita-boot sira sei hetan nafatin hela hahán husi governu ka lae? Ida-ne'e kona-ba Estadu ho kona-ba igreja fó apoiu nafatin mai ami. Estadu mós fó apoiu nafatin? Sin, sin. Ita-nia mensajen ba governu oinsá? Ami-nia mensajen ba kona-ba governu ne'e liu ba haree ba ami sira agora, agora daudaun refujiadu hela Dom Bosco ne'e. Governu hanoin ami ba tau matan bele hasai ami husi fatin ida-ne'e. Para ami mós hakarak bele fila ba ami-nia fatin. Se governu fó materiál konstrusaun karik, ita-boot sira sei konstrui nafatin uma nafatin ka, ita-boot sira deside atu ba munisípiu ka hela fatin seluk? Se kuandu governu fó duni sasán kona-ba materiál kona-ba uma ne'e, fatin ne'ebé risku ne'e ami labele hela nafatin ne'ebá ne'e, ami tenke fila ba ami-nia munisípiu ona. Koordenadór Voluntáriu Apoiu Psikososiál Cecílio Fátima Mendonça hateten, ekipa ne'ebé kompostu husi UNICEF, NGO ba Futuru, CVTL no seluk tan, hetan apoiu husi governu hodi fó animasaun ba labarik sira ne'ebé afetadu ba dezastres naturais. Oke, atividade ida-ne'e hanaran atividade apoiu psikososiál. Atividade ne'e foka liu ba oinsá atu haree labarik sira ne'ebé maka sofre iha trauma, liuliu wainhira hasoru problema ruma, liuliu hanesan ohin loron ita hatene katak inundasaun, dezastre sira-ne'e, labarik sira hasoru, entaun, kauza ba sira-nia psikolojia. Tanba ne'e mak programa ida-ne'e inisia husi Ministériu Solidariedade Sosiál, servisu hamutuk ho UNICEF no NGO ba Futuru. I nia foka liu ba oinsá atu redús trauma labarik sira-nian. Ne'e duni atividade ida-ne'e integradu ida, ne'ebé mak servisu kolabora ho NGO internasionál barak. I, ao mesmo tempo, haruka atu voluntáriu sira mai iha fatin refujiadu sira atu halimar ho labarik sira. Tanba ita hatene katak atu redús labarik nia trauma la'ós husi tratamentu ne'ebé mak presiza adekuadu, maibé husi halimar mós bele redús ona labarik nia trauma. Totál uma ne'ebé hetan estragus hamutuk 251, no maioria hetan ona apoiu emerjénsia hahú iha loron 1 to'o loron 27 fulan Fevereiru, enkuantu materiál konstrusaun sei iha hela prosesu. Inês das Dores, Bento Martins, ba RTTL.